Repetition. Shiri kumenya urafise ikibazo. Abedi. Amugo, siko tumva wowe. Ngiye kumenyera kandi. None n'ubu ntibirahera. Basi Abedi. Rich! Asa Rich! Ako Simba. Simba, vipi sawa? Bro. David uratakase. Vipi? Asimani, ibyo bikute ntibazakugonga ma. Ah, imbere mba ndahabona fresh n'inyuma zigiye zavuga bibi. Agakweto, agapanaro, agapira, man bro noneho wagera ku karinete, none udu écouteur. Bro, reka. Unanipendeza man. Nitwobura vyose. Ariko gusa akaboro si sawa. None nk'ubu. Man bro narabikubwiye. Akazi kanye ntujye ukinjira umenye ko ariko kantunze. Ya. Kandi urazi ko nawe uronse nanje mba ndonse. Reka tubireke Sivyo rero. muvandi. Oya. Urawe rero. Man reka tureke ibintu bya joke. Mufite deal. Deal ya danje man bro. Noneho byange by'ubushomeri. Oya, sibise ibi ni akazi kanjye man bro. Kandi nanjye nkanga kare. Ariko ari deal. Siko nzahora. Umva nkubwire. Aha, koroka. Cyangwa deal z'amafaranga bro. Sibyo? Mbwira ko amafaranga. Nyarutsa. Noneho hahandi witurire muri banke. Muri banke ujyemo winyegeze mu mahera bro. Ako wagiye unyumva ariko man. Ah, vuga ningoba kuko umbwira ivy'amabanki ushanje kwiba banki jewe. Nyarutsa rero deal. Toza rero nkwereke deal. Nakuboneye deal z'umwana w'umukobwa. Ufite icyo bita imbwa y'amahera. Aha. Icyo bita imbwa y'amahera. Sibyo? Umukobwa nanjye nakamwijyaniye. Urumva? Ariko nagize umwaka ni mushiki wa boss. Ah. None amahira aba sisiko ndatahura. Mbwira neza icyo ushaka gushikako. Ndagira ngo mugushumize. Wowe ugende umuterete. Apana bya byo kugenda ngo urukundo ngo sheri, ni projet ni mu mago. We aracyafite imyaka mike cyakoze arakarantuje. Urumva ko karantuza? Je n'Abanyarwanda vyanyu vuba ndanye vuga nyimba ukarantuza akazana amahera vuga. Ndakubwira ngo afite imyaka nko muri 40 gusa. Eh. Ese imyaka karani ntiwa. Okay, aha bandanya. Noneho rero wowe icyo uzakora ni ukumutereta gusa. Twa tugambo twawe twiza tunyereye, utazagenda wipangira byandi by'ubusoresore ngo sheri ngo shushu. Ni projet ni mu mago. Projet ya mariage jewe kuri uwo mukobwa. Ako wagiye ubanza ukuntu. Man. Kurongora si deal si business man. None ndakubwiye ngo uzahite ubikora gutyo. Wese amagambo ni ibikorwa. Akuba nawe njya mbona warize ariko ubwenge bwawe Umva nkubwire. Je ari amajambo yo kuvuga. Yo kuvuga. Sibyo se nanjye mba ngushaka. Nimene ndayizirika ntayishyize ku kiziriko. Rero none numva yumva ari tayari. Mugabe ivy'amago ntumbaze je sindimo. Man, kurongora ntabwo ari umushinga, si business. Ndacari kugira ndondeze hama nzo andeze inkweto zigiye kuzasazira mu muhanda uri kugenda gurondeze. wowe ivyo bindekera. Urumva? Basi na makeya kugira ndamutware mu kabare tubanze turinjora. Buriya nta nubwo amagambo apfa kuba yamufasha gusa. Wose wamugurira iki? Wowe wagura champagne. Ubu se nkanjye mukozi wo mu rugo nagwa amafaranga ukagura champagne. Ariko wagura inkoko. Wowe uriya apfa kumva amagambo yawe, ukayajyana, ukayanonosora, ukayajyana neza ku murongo, urumva ibindi byose. Ku murongo, man, ku murongo, ku murongo. Ahubwo wowe panga imitwe, man, sibyo? Upanga umutwe ukawukaranga ku magambo yawe meza, ku mashuri yawe meza, sibyo? N'ubusore bwawe, man, bro, urakeye, ufite n'uruhu rusa neza. Wowe umva, bro, ndashaka ko kiriya gikorwa ugikora neza. Uriya mukobwa azaguha amafaranga, uzahita uba muri banki. Kandi buriya ikibi cy'abantu ni kimwe: buriya ejo uzaba wanyibagiwe, ntunca ngo dore wa mukozi wo mu rugo. Aya, none we nokwibagira gute n'umujama? Gusa nimba uzi ko yiyemera, urumva, antukana je vraiment ndavya. Nanjye ndakuzi, man. Ndavya ko ntari muhendere, urumva? Hama niyaza nzokoresha amashuri yo nize ku isi, vyanse nkoresha amashuri niganye n'abantu. We rero ikibazo nsanze mfise cy'uko ushaka nuko ndi umwana, Ubundi urongore nyine, umushyire hasi. Bijya bintu birashaje. Anje. Anje. Ngwino hano. Nzaniye agatambaro umanagure ku meza. Hari icyo nshaka kubakorera, ndabona icyagufasha. Manyanga. Karame, boss. Ngwino hano. Ariko wa muhungu we, dore uko akanura. Uzi ko umaze kumenyera muri runo rugo wewe? Boss, ko nari ndimo gukora, ubaza iki koko? Kandi rero ivyo ndakubwira, wa muhungu we, waramenyereye. Arakanura nkaho umenga nibwo yabuze ivyirya. Ntabwo nsoma muri runo rugo. Se boss, ndi gukanura kugusumbya koko? Hari ikintu kimwe ugomba kumenya ariko. Hani isoni, urashobora kundunguruka nkaha wabuze ivyo ukora? Boss, n'ubugize uko nari nibereye mu kazi. Kugeza wa muhungu we, hari imipaka muri runo rugo utagomba kurenga. Sibyo? Urafise urugezo rw'uwawe ugomba gushikako. Uraramuka winjiye mu butaka bwawe, iyi nda yawe nzoyifobora. Tumva amaso. Belinda. Iminsi myinshi. Mana wari waramevye. Iminsi myinshi. Myinshi cane. Nawe uguma kuri taye. Urashaka kusobanura rero ahubwo nawe. Reka sha abandi bana arabaza kumva nenga ndi ingurube. Isa neza ahubwo cyane. Urakoze. Karibu rero. Karibu. Unyegeye waramumbura. Cyane. Nenda ukumbuye. Nanje twarahibanye vraiment tutankana. Japana bisanzwe. Bemaze iminsi manira udustati, nkombotera kuri stati, nkavuga ko kibenda yamevye vraiment nirabuciyutse. Nawe ntiwari ukwivugisha ngo tumubwire tunahura. Nyene ndavuga vy'iki gihe nyene abantu umenga twarahindutse nabi, sinokubwira ibintu vyabaye. Umuntu wese aguma mu bintu vyiwe sha. Gusa merci, ubu nivyo ndashaka ongera ugaruke dufite amamapu dutembere, nimba ari ku maplaje, nimba ari hehe, ubwenge bugaruke. Iki amakuru yo muhira none? Ameze neza vraiment. Umugabo ameze neza? Cane. Nawe umugabo ameze gute? Umugabo wanje arakomeye, ari umwana mfise arakomeze neza. Asha, niwe mwana. Nanje meze neza nkuko ubibona. Imana ishimwe. Gusa ndakubona vraiment ko umeze neza. Neza vy'imbere nyene, apana vy'indani. Kubera iki? Nyine ivy'imbere urabona ko urandabona ko meze neza, ariko ivy'indani no kuba numva nyine umutima wanje wirabura, wijimye cane. Nanje nari nzi ko bimeze uko, gusa abantu tugendana ibibazo. Ego, kwanza biranakwiye. Ushatse kuvuga iki? Ushatse kuvuga iki? Tuvuga ko umutima wanje no kurira, numva umutima wanje wirabura, ntabwo Imana ishimwe ko waje kundamutsa. Mba numva ashaka umuntu nganiriza ibintu vyanje nkamubura, uwo muntu ahanuza nkamubura. Nkuko utari waranyandikiye. Biragoye sha, arazi ko kino gihe abantu bose bagenda bafise ibibazo vyabo, uca umwo umenga ukora barondera ngo urazi tuvugane, ugomba kumuzuza ibibazo, biragoye. Umugore urabizi ko usanzwe uri umugenzi vraiment, ntiwari kumpisha. Ah, ivyo ndavyumva. None bimeze gute shari? Sha Beri, harya ntivyoroshe. Urazi imyaka iheze ntubazi. Ndabizi. Si mike. Urazi ko nariko aramezi agira ngo ndonke ikibondo. Ndakumva. Umva, nimba nafise umwana, si abagabo bose babitahura, si abagabo bose bavyakira. Rero jewe novuga ko bimereye nabi, ndabona naho ndabihera kugira ngo nshobore kubibwira umuntu nyene ngo nisanzure, niyagure. Shaka ubundi nta bantu bazi babibwira bikuru no kubisengera gusa, mukabwira umuntu wizeye. Umugabo asigaye ancurira kambwira nzi kuri ishurwe nazanye ngaha. Umva, aranyumvisha ko mu gitanda ataco ndumva naco mazi, kuko umugore akimaze ngo aravyara, ndi uwo kuzuza toilette. Sigaye nibaza ko n'Imana ahiri ijwi ryanje itakiryumva. Ntuzi kwibaza ikintu na kimwe ku bijanye n'Imana. Imana irakubona, Imana iragukunda. Belinda, ntuzi ikintu kigoye? Gira abansi ari wowe n'umugabo bakwanke kuko utavyara, ko birumvikana, ariko umugabo wanje nawe akwiye gutahura ko kuvyara sije mvyara, nkavyara umugabo. Shashazi harya n'ukuri ndakubwira, umugabo nawe nyene ukwiye kumutahura. Jewe ndamwumva, si ukuvuga ngo nshatse kumuharira. Ndabizi igihe agutwara agutwara agukunda, gusa nawe hari igihe usanga yumva amajambo y'abantu, nimba yoba ashobora kubabwira mu karigara canke hehe ahantu asohokera bakamubwira. Ariko igikuru numva womusengera, ariko mutahure vraiment, mutahure. Igihe kimwe ndazi Imana izoguha umwana, izoguha abana, uryoherwe nawe wishime. Gusa ikintu ndaguhanuye, ntusambure, ntiwisamburireko, kuko igihe wokwisamburirako, igihe kimwe uzokwicuza. Rero ivyo bintu ntuzobikore kuko wokwicuza. Ntiwisamburireko vraiment. Hari abakobwa benshi bari muri kino gisagara bakeneye abagabo, sivyo? Hari igihe womuheba, ejo ukabona yafatanye n'abandi bakobwa, none baza kuzosubira kumuronka gasha. Ndagusabira ivyo bintu ntubikore, ntiwisamburireko. Nta mugore wubaca isamburirako. Kenshi tugendana ibibazo abantu, ariko turamenya ukuntu tuvyitwaramwo. Rero nk'umugenzi wawe noguhanura, ntusambure, sivyo? Ukuri ntumva arivyo noguhanura. Kwisamburirako wokwicuza mu nyuma. Belinda, nanje si jewe, numva ndemerewe, numva nduhijwe n'urugo Imana yampaye. Ya, ntukicuze, ntiwicuze, kuko hari. Abakobwa benshi bakeneye abagabo muri iki gisagara, ushobora kwisamburira ko ejo bakamugutwara ukicuza. Nk'umugenzi wawe sinoguhanura ibyo bintu. Nkuko twabivuze, nkora nabikubwiye, vraiment c'ingenzi cyane kinzanye cyari sibyo. Hama sinkunda gutamba nirorera, ndashaka nawe kwinjira. Ngaho rero mbwira, namba zanje wazikuye? Ah, kandi mbo ariko nta birenze ku nkemero zawe, kuko mu mico y'ikirundi barayamaze ngo ushaka inka aryama nkayo. Ubwo rero nimba nashaka nimero zawe, urumva yuko nagerageza, peut-être ushobora kubona nabonye aho uriko uragurira amayinite nkababaza inimero, ubwo bityo tubona guhuza kandi tuvugana, sivyo? Cyangwa wanagumana mama wawe tukabura nka zimusaha. Erega nta bintu, nta kibabe, nta biba birenze. Reka byose birashoboka, ico sico kibazo. Abakobwa nk'ubu ivyo bintu baba bakwiye kutaza baravyitwaza cane ya. Mbwira rero, ubona yuko uduhungu twose twigize udutekamutwe. Aha wagiye muri quartier yose uratembera, ubona waja guteka umutwe kwa Esther. Umva, ntabwo ndi kijiji, ntabwo ndi umwana wo kuza urahenda mwiki nagukunze nagize iki. Umva, wayovye inzira kwa Esther suko. Mbo uko niko kuri uvuze ngo abahungu bubu abahungu bw'ubu n'ubutekamitwe. Urazi gasi ikintu kindyoheye, iyo umuntu atetse umutwe akawuhisha fresh, acagira ko afungura. Bivuga ngo rero nimba natetse umutwe ugasha nka ugahira kuri wewe, nta bitwara, nta gitangaza. Kandi ukuvuga ngo abahungu bose, nkuko novuga ngo abakobwa bose basaza canke bagirikwa buri iyo baje, ariko sivyo nashatse kukubwira. Ubwo rero nimba natetse umutwe nkagushikira, sivyo, hama nkakubwira ikiri umutima wanje, urumva vraiment niyo ni intsinzi, kandi numva atabirenze, sivyo Esther? Gusa wumve yuko ntabwo natetse umutwe ndondera ubukobwa bwose, no nci nari mfise aho umutima untumbereza. Ni ukuvuga ngo nimba natumbeye wewe ya. Umviriza wa muhungu we, wayovye inzira. Watembere muri quartier yose, ubona wabonye ko Esther ari wakuze, ari washaje wo kuza kubwira ubwo bugambo bwawe. Ntabwo ndi wa mwana wo kuza guhendeza utujambo twose mubona dusoza mugenda mubabwira ibi na biriya. Ah, jewe Esther suko. Niba wabuze ivyo gutekera umutwe, ure guteka umutwe wanje. Jewe ntabwo. Ah, umva, urashaka gusohokera mu nzu. Mbo nivyo, nta mwanya muremure ushikanye ngaha, ngira ngende. Ariko ico womenya co numva mfite, wumva ko ukuze nawe, sivyo? Nawe uravyiyumvamo. Peut-être nimba ubona wisiga amavuta akagufata neza iki. Kera bakunda kuvuga ngo umukobwa kugira umubone ubwiza bwiza mu gatondo, ariko je ndabizi, barakumbwiye, narakumenye, hama naje kurondera parce que nzi uwuriwe, sivyo Esther? Nimba naje nambaye nk'umuntu akuze, niko nanje nkuze, nubwo tutangana, sivyo? Kandi naje sindi umwana cane irevre, urakuze, ariko naje sindi umwana cane, sivyo Esther? Kandi bizoba biryoshe tubanye, ariko gusa tugize mariage, kandi na mama wawe bizomuryohera, Esther. Wabonye rero ko Esther ashaje ku buryo uduhimbiri twose two muri quartier tuza tumwirukira ngo na ngo nagukunze, ngo nagize iki. Umva rero, ibyo byo gukundana byanyu mugende hariya ntiharagira, sindagira gukundana. Mbo Esther, iyi saha ushobora kuba utari kurantahura, ariko ndabizi yuko abakobwa bakuze kandi peut-être bashobora kuba bahagaze neza, ntimukunda abahungu baba mbo babahishuka ngo bababwize ukuri, sivyo? Ariko jewe nariye umutima amenyo, peu importe urakuze canke iki, gusa ndumva yuko ntegerezwa kuza kukubwira ko ndagukunda, ni ukuri. Kandi mbo ntabwo nayovye. Urashobora gusohoka muri ino cyangwa ntugenda? Umviza Esther, ndashobora gusohoka ngaha mu nzu wawe, mbwa sinshobora gusohoka mu mutima wawe. Esther, nagukunze, ndagukunda. Icyo nshatse kukubwira ni iki? Kugeze kure. No. Gusohoka mu mutima kwande kwa Esther? Umva, nturiyo. please. Ntuzigera unajayo. Ya, umutima waragiye ku bwawe Esther, ni ukuri. Sindaba ngo urakuze, sindaba ngo ibiki n'ibiki. Kandi Esther, tera iteka umuvyeyi wawe nawe. No. Ndakuze. Erega mama wawe akeneye ko wubaka, mama wawe bizomuryohera turi kumwe nanje tukagira mariage. Ariko rero tugize mariage n'abantu bakaza, kandi bizaba biryoshe Esther, sivyo? Mariage nokora n'agahungu k'agahimbiri nkawe, iyo mariage ndayireka. Ndakuze, it's okay. Sohokera hano. Uragenda cyangwa ntugenda? Urabona ga Esther, umva, jewe ngenda buhoro buhoro, sivyo? Kuko ibi vyose. Ndazi yuko peut-être ushobora kuba kuriyumvira mbanze mbone ko ukaze ugira iki, ariko ndazi, mbabarira, ndagukunda. Kandi ni vyiza ko abakobwa bakuze, umuntu ababwiye, umuhungu ababwiye bafise umugambi, akaza ngo tugire twubakane. Urumva Esther, ni vyiza ko mumwumva mukamutahura, kuko si abahungu bari bose baza kubabwira, Esther. 1 2 3, urashaka gusohoka muri ino nzu. Esther, je narize, ndazi ubwenge, ndamaze kubona catégorie y'abantu. Hariho kurya babivuze, hariho abana babeshesha imbombo, hariho abana babeshesha amamodoka, hariho abana ariko nkawe umuntu akuze, urumva akeneye umuntu yo kubaka nyine, tukagira umushinga wo kubaka. Esther, ega naje sindi umwana, sivyo? Ubuzima ni buhoro buhoro, tuzobaho neza. Esther, uri kurakura, il faut que mama wabona ko wabubatse. Esther, gusohoka ku neza cyangwa ku nabi ntacyo bitwaye, Esther, sivyo? Okay, mfise amakode, hinge nkwerekera amakode mfise rero. Kuvuga nti cyakuze cyangwa type yarambeshe, ndakidegeje ngo ndagikunda.